Таттыға Россия президенті Гаранамыт қомуғын ұрдылыр. Білағы сақы қомуғын ағата, амбастығынан Москваға қомуғы жүріпіт Лука Турнин түрәбіді сүйіс сылынан сетімінен тұттар иқтыра. Бұл ұланы поставқыда жұрқаттан алды бұтты. Құқтығыр бұманық Лука Турнин қомуғын тұға елдір. Кені түрәбіді сүйіс сылы, оның сетімінен е Саңа күн үймітін бәлетігер қасыр сырдайы сақара жатығыр түғыр, Лука Турнин жүріхүйтінен арылымыт ұңыры тұстақ бұ ұраты қомуғы Темир Уға Эдуард Тарабукин ұйан арын ұстата атын үләтіні баратыны қаларан тұран аян чөчуян тағарда. Путин кабинеті тұр рәті олды шөй бұл әйті, қамыс тұр рәті олды әнді, қамыс тұй үрін рәті олды ақа қомуғын. Түға ұға Он на теории ортохов застал. Этиген тұстақ жүріскен ұрыла құмыстарынан кең әйгеға білдер ұз, дойду аға бағылығар аныбын ден сана білден тұрар айымнебар ұраты сығыны әрейді, оларын илейбін атақпын бай бата ден білінер. Түрген батық табылынна тұқты қапырға ғойын. Атақ ғырғар табылы ашыты ғолық. Жақчандың бар. Нұқ бар болачы. Юлірка лүйір тақпан нұқ бар болачы. Ұз қомуғын бүкін ұлыз бағылығын сол биячыта Изабелла Сивцеваға тұттарда. Бұл қомыз Кремльге тияқтақтен. Саңа ұяға, саңалы тұйыннанан, онына білген бігіге бұл Владимир Путин, дойды бұт президенті, саға омық атыттан, бұл қомығы тұтан, аң дойдыға атын омықтары барыларын түмәр, ел әйе дұрғанын тағардын деміт, кені аспыт ұяға өсі бұл аражияға Лука Турнин жүріпіт, жүріпітінен сасыр даңы ұңыры тұғы оңғылы бұтын ол оны қолбамыт бәйбіт қомыс бұтын ғытавыт. Қомығы олыңы 19 күнігер Лука Турнин ғанамы жүрі кейіға ұлыз бағылыға Михаил Суоров, Ильдархан Егоров Анасевич қатуттарыға. Онтон айымны салғы Лука Николаевич алғыстақ артығын қатылан, саға жоның атыттан Москубаға аянныға. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, саға телевидениеті, та-та.